sure ungayithetha bro ubuzayithetha Oh, okay, okanye sure. into ngcono uyithetha live Into concerning le lanto ka le nkqubo. sure ungayiring Oh, sure. So into bendicinga uba umzekelo like I should give you clips eclipse ze productions ezibendi involved kuzo mhlambi ne-pictures so Yeah. kula process ye-editing yabo mhlambi into endithetha ngayo like niyiveze up for uba mhlambi ibe-entertaining ingabi incoko nje like so naye izasinceda nyhani lo Yeah, xa yeah. siyifaka nabantu bazawubona uba okay bathetha nabani babone Yeah. yonke lawo Yeah. sisegren okay. Here with me is Ayabonga Wakwabebe, a trained artist involved in theatre making, having mostly involved in acting and writing in productions such as Ubuzani Kubawo, Elifa, Ingxoxo Zelobolo. He claims to have other artistic abilities up his sleeve that are yet to be brought to light in both theatre and camera. Yeah. Welcome to Egg with us, Ikabalam Gusalizwa Wakwaziti, and we are back. And this is the person that we are with today. We are honored, to have an artist with us today. And I hope Singangena more when it comes to acting and just try to unpack some of those things. But I'm good. Kuphetele bhuti man. Kezameka. Yeah, uThixo semhle man. Yeah, sisiphethe ngedarho. Yeah, siyazama. Hayi ayikho enye indlela ndifunda ndingathi ibiography yakho okanye i-description yakho yeah and then I realize into yobana ngaba most of the work ekhoyo phana it's theatre work now ishiya indibuza umbuzo loo nto uba ingaba mhlawumbi theatre yinto oyipreferishayo oyithandayo okanye uyenziswa yimeko okanye kwenzeka ntoni yeah singathi mhlawumbi like could be all the list could be involved. Like it could be part of the reason you're sense theatre. Majorly part of the reason you're sense theatre because coming into a world you're acting and creating productions, I came through theatre. Okay. So I went to school at Northlink College and I did a diploma of performing arts, and it was solely based with theatre. Yeah, so I'm trained in theatre iskakulu, even though when I fell into the love of the art, I knew that I will eventually transition to camera. Yeah, so okwangoku ezona zinto ndikwaziyo uzisebenzisa zikufitshane nami theatre. So that's why I'm solely involved with theatre kwangoku. Makes sense. Yeah. It really makes sense. Yeah, and I do get a camera in when I get a chance. Mhlambi saying kukho umntana wesikolo ondicelayo like student films and everything for ubandi boost really as an actor. It's something that I was saying, I was saying I actually made a video on my platform, which is Salis Wazete, and club platform, it's just a space up on DT. And nalwazi luninzi, but olo lwazi ndinalo ndiyazama ukulwaba. Yeah. So into bendiyithetha and it's one of the things that I've done, and I think abantu mabayenze if you are kickstarting your acting career, ndithi kubo no man yazi ntoni kukho student films azibhatali azithini but it's very good for uba wena ukwazi uyenza like ukwazi uyibuilda le resume yakho because ukuze ukwazi ufumana agents ufuneka ikubona uba okay there's something onayo. Before singene in terms of Northlink, can you please just tell us about you usukaphi wayaphi, how did you fall in love with this acting thing? Oh, okay. So ndingowasemthatha originally. So phaya eMthatha ndikhulele kwilali but ilali yami ikufitshane ne-town nelokishi kuthiwa kwaSitwayi. So sikufitshane nelokishi ekuthiwa kuSengangelizwe. So usually we are ndakhula ndi-influenced yi-hip hop. Okay. Yeah, so I was a rapper initially. Going to a town, there's a place. I think this speaks to Lando Bendifunda Lena 80. There are much more things, but ezizawuvela. Yeah, over time. It's one of those over time. Yeah, so and then we used to usuka like from the village to a town. There's a place called the Munitata there, and we would have cypher, and there are rappers, poets, dancers, and everything. And so I grew more attached with art more than just it being hip hop. And so from there
I started to explore ezinye forms as art and to appreciate ezinye forms as art In the Eastern Cape. in the Eastern Okay, Cape. sure. Yeah, that's yinto eyandenza that different than a particular rapper who is like uzothi xa ibona mhlawumbi painting ayibone useless. Yeah. Now yeah. I grew to uba sensitive like kwezinye forms ze-art uba Okay. ndiyibone like i-painting ndikwazi uyibona intle ndikwazi uyi-observa ndikwazi uyibona uba okay this can sit in my room yabo ndikwazi ufika ndimamele uba like what is a poet saying and break it down yabo and then from apho and as a rapper I had to write my own stuff yabona writing my own stuff and I could I could see that this can go somewhere ngakwazi mhlawumbe ubhala story and everything and so from there and I moved here to eKapa and then I found the school I did the school ndathotha kancinci ke ngokwe-rap Okay. so more invested kweli cala le-acting. So you actually moved from the Eastern Cape. Move from the Eastern Cape uzapha so uzazi uba ufuna ufunda lento i-drama. Yeah. Okay. Yeah. So okay. Ndifuna ukuza ke ngoku kwinto ethi ne you could have stayed eMthatha and try to do i-art yakho. Why did you decide into yobana ngaba mawuze apha eCape Town? Was this something odecidileyo okanye why? I wanted to change my life and my circle and my everything because ndaqaphela uba as long as ndisemthatha some things will never be different, some things will never change. I had to be in a new place nabantu endingabaziyo so that nokundweba kuzawuthotha ndizoba calm and everything. So basically when I left my village from junior secondary school because we have junior secondary schools at Eastern Cape. So when I left there from grade 7 to high school and I had to move to a town town and then that's the time that ngiqala ke ngokuba involved kwizinto zestrato like chaya ndon and then that influence abantu abaninzi now aba bantu abaninzi ba-influencekileyo ke ndizukwazi ke ngokuba ndiphinde ndibakhuphe bazoenda up be-influencer mna in return and so I did grade 10 ndamyeka phakathi ndahamba ndaya eJangwe and then from eJangwe ndaqonda uba ndadecide uba no ndiyofunda i-high school yam ndoyigqibezelela eKapa yabo so I came here ndizogqibezela u-high school wam knowing i-end goal yam over time uba ndizo-end apha ndisenza into edibaniselene ne-art but for uba ndikwazi uyenza funeke ndiqale ndigqibe laa process yase-high school yeah because I wanted to do it in paper and tertiary for yona and everything. Yeah, so that's why. That's the main reason. You have a question? Yeah, andifuni singama kakhulu into endenza umdla because nami ndihlele eMthatha engangelizwe kufishana kakhulu nesitwayo yeah yabona inyani engumrepha pha so ngeli xesha uthi waye wathanda kakhulu le art nale rapping umane usiye emyonithatha zintoni zazisenzeka ngalaa xesha ezazikurhweba okanye imontlalo yelaa xesha ibinjani kuwe uze ube nyhani uyasondela uyalobeka kwento le art? Imontlalo I think imontlalo ibi because ngeli xesha besikhula bekukho when uqala i-rap uba labeled ngoba ulinika and then there's a sort of fashion ozonxiba ngayo. What year is this? Le minyaka 2002, 06, 2007. Okay. That's iminyaka endikhumbulayo ngayo like ndiqala urap yabo until ke ndafika like high school ngo 2011 so busatsho labeled as inika so uba labeled as inika and then nezinto oziconsumayo ziba different xa umzekelo usezilalini nendawo oxhaphaka kuzo ziba different yeah so thina i-hip hop kuthi yatyalwa ngobhuti bethu abadala wabemamela amanika ase-America as a result ngosirapper zasirapper ngesilungu uyabo not inspired by Retex no okay it was mostly from a television perspective sure mostly from a television and then from apho ke ngoku imontlalo yayi different because you had to uba ube lilovane
because xa usiya emajiteni like the general jita zelali you had to be indlela angayo amajita elali then xa usiya kumajita wakho ngamanika you had to be indlela angayo ngamajita wakho And by ngamanika that, you Yabo. have to adapt. yeah you had to adapt yabo and then nezinto eniziconsumayo zohlukile until kube kufikelelwa ebukhwenkweni ke ngoku ubukhwenkwe bona buyafana umzekelo into zomosha nendoni sisonke pha uyabo and then into ke ngoku yakhulisa iarti kum into kokuba ndixhaphake kakhulu etawuni than elalini so ndikwazi uba kube khona abanye abantwana abafunda komthatha high nakozingisa nakokhanyisa abantwana like sasithi ngama-model C yabo sikwazi uba siyincance kakuhle le culture pha kubo yabo so I don't know if that answers your question kakuhle na. You say something that is really interesting uthi waqonda into bana ngaba ukuze ukwazi uyenza kakuhle lento ye-art yakho you have to finish ulanduza wakho your high school and also you have to go to study for it omnye umntu uzawuthi man I watch so many people about on TV they just have talent abakhange bayifunde loo nto why did you make that decision yobana ngaba I have to study it now basically I had to do it to build my confidence that was the main thing because I never believed that I can do it less xa ndingayanga scale yabo ndandingenandawo aphi kum ithi ukuze ndi-excel funeke ndiyescale like ukuze ndibe good okanye ukuze ndikwazi uyenza funeke ndiyescale I went to school for confidence because when you are trained in something you are confident even nendlela othetha ngayo ngefield le it's different from umntu one-talent nje qha uyabo so I had to do it for confidence because I was not confident enough about myself even as a rapper even anything I was not confident enough I needed school why do you think you were not confident I don't know it's insecurities like zikhona insecurities ezingacacisekiyo I don't know because I remember because mna ndikhule ndingumntana ondwebileyo like ndandisenza laa nto kuthiwa kututsha kwasesikolweni ngoba ndinamagama amaninzi kwapha elalini yabo but I don't know when having to do something for the into xa iplaniwe yabo saying now siplane into kuthiwa ndizawututsha ngeplan andizukwazi yabo and so I had to build low confidence because even though I could be in a cypher ndiraphe kwi-cypher but if ever now it's an open mic eshowini kunzima uba ndiraphe don't you think mhlawumbi the confidence it has to do with personal experiences okanye izinto ezinjalo where you less confident with yourself personally or with the craft uyenzayo I think personally I think it's it had to be something that's personal even though ndingekho sure and sometimes nam ndiyazibuza uba like even nangoku zikhona instances ufumaniseka uba I'm less confident yabona and when I question myself uba yintoni ingxaki I never come up with an answer yabo I think it's zezinye rooms zam apha ekukhuleni as a person I have to uba ndifikelele kuzo and find solutions but with njalo uthi it's a problem that you still have even today but yet you continue to do things I think baninzi abantu that have the same problem onayo but what keeps you going regardless of the confidence lack of confidence and all that but you still move belief it's belief and it's faith it's faith and it's understanding by ekugqibeleni like akekho omnye umuntu ozondenzela le way it has to be me yabo and ekugqibeleni xa ndihleli indoda uyanditshisa like I have xa ndihleli indoda uyanditshisa it's something that must be done yabo and so akekho omnye umuntu ozofika ayibamba ndithwalele yabo and so that's where I beat my low self-esteem I think so because sometimes I do it trick ngelinye ixesha yoba ndiyenze le low self-esteem yam indincedise to boost myself or to perform yabo say mhlambi ndise-stage and ndiyoyika I believe uba I'm more impactful xa olwaloyiko ndingalilahli yabo ndingalistriphi away olwaloyiko I have to keep olwaloyiko ndilidibanise naloo nto ndiyenzayo so izoba more meaningful
So, what are you studying again, Ngupaya Northlink? Is it you're saying it's performing arts, and also now, are you getting the support in terms of like doing a what year is this? Ufunda? It was 2018 Mm. and 2019. But now you go usuke Eastern Cape uthi into endifuna uyifunda mna performing arts and ndifuna actor whatever. Yeah. Are you getting the support? How is it? Yeah, I have a very supportive family. Mm. Even nangoku as ba like i-field yethu siyazi ba yindawo apho basically you are close to a beggar. Mm. Because you are always asking for handouts for Mm. uya auditions for transport for uba umzekelo like ucelwe ngumntu Mm. ucelwe ngumntu uba makakuncede student Yeah. student film yabo and when akho ndawo ufumana ilantuka kuyo Mm. imali kuyo you have to be there for the love of it and for i-growth yakho yabo. So I have a very supportive family ekwaziyo uba indilahlele isenti kwezo instances zinjalo. So nasesikela they understood it because they always knew me uba ndingumntu othanda elicala le-art, so zange ndisokole. What year did you finish Ilanduza the course le ubuyenza pha eNorthland? 2019. 2019. It's really interesting. It was 2019 siku 2025. Yeah. By the year 2025 you're still doing what's this? You still go and work kungekho mali. You still go and do free performances. Why is that? After so long ube ugqibile ufunda lento, there's not that thing yokubana ngaba let me go out ndiyophangela. Yeah, ikhona loo nto and it's necessary into yokuba ndifuna uphuma ndiyophangela. It's necessary and I believe that it works for me. It can work for me. Because xa ndifumana ichance yoba ndifumane umsebenzi ongomnye ndiyaya kulo msebenzi ndiyophangela knowing into okokuba lo msebenzi ndizabe ndikuwo is to boost ukuba kukwazi uqhubeleka lo msebenzi ndikuwo. And ngelinye ixesha into enjalo ndiyakwazi uba ndiyenzele like abantu bandisapotayo uba noko bangade nabo bade bakhalaze uba noko awudukhule and everything. Yeah, so into ke ngoku egcina uba ndihlale ndiyenza le nto luthando, yile reason ndayiqalelayo yabo, le reason ndayiqalelayo, le reason yoba ekhaya kwakhutshwa imali ndayobhatala i-school fees for uba ndifunde phala 2 years yabo. So it's ilo reason and I believe ba without ukuyenza le way ingqondo yam ayinofunctiona ngokupheleleyo. La xa ndithetha ngengqondo ke zininzi ikamera zengqondo, umzekelo i-attitudes, i-behavior, like ulonwabo in general yabo. I think abantwana nokwazi batreata ngendlela endibatreata ngayo because it's sort of i-therapy. Yeah. It's amazing, bra. It's amazing. I think question yam uze ngento engakhange ndiyicingele but which is very important, you know, because like it's very hard. I think it's very hard to be an actor. And I think abantu abaninzi abayi understand le nto because after studying for it still kufuneka uhambe wenze i-free shows because you have to build the experience. Even ukuyibuilda kwakho, but you have to do all these things, you know. And I think asithethi kakhulu you have to audition, you have to what. It's unlike I'm trained now, I can go work. Bra kutheni ungayikhwithi le nto uvele uyeke le nto? Why? Yo, it's not possible. Bra akho mali apha. Ayikho bra. Akho mali. Ayikho bra, but it's iyahamba omnye umuntu wenze enye into but still wena usekule art. Why? Yeah, like banzitsho bra, it's the reason yoba ndiqalile, it's part of me. Yabo, it's part of me. It's not ayifani nepiece yomzimba wakho ne-cancer that you have to let go. Yabo, ipart yomzimba wakho, ipart yomzimba wami we-reason ye-healing. Yabo. So if ever now there is life apha emzimbeni wami, eyona part ine-life kakhulu yile part ithanda le nto. Yabo. Now if ever ndiya amputate yona ndiyilahle, there is no life apha kum as a whole. Yabo. So as uba ndiyisitsho uba I'm doing it for sanity, I'm doing it for love, I'm doing it for uba ndikwazi uba ngumntu o responsible ekuhlaleni. Yabo. It makes sense. Ukongeza ndiyakuva uba uyenze laa ntoni. So sisixhobo kahle kahle le nto kuwe
Yeah. So Yeah. sikulwela njani apha ekuphileni esi sixhobo? Mm. Sisebenzisa njani ukuze sikulwele okanye sikukhusele kuloo miwewe nezo nkalo uhlangabezana nazo? Mm. Mm. Kum ke sinisebenzela ngendlela like ezinga different kwabanye abantu because iart mna iyandincedisa ekukholweni because ndingumuntu o religious kakhulu. Now iyandincedisa ku religious path yam, Yeah. yabo. Iyandincedisa kwindlela endiphatha ngayo abantu. Because iyakwazi into okokuba igcina ithemba phaa kum likhona. Iyakwazi uba indenze uba ndikwazi uncuma, ndikwazi uthetha nomnye umuntu ndihleke, ndikwazi uthini. Even though ukungazinamali kwayo kune-effect, yabo. Kungazinamali kwayo kune-effect, but ubukho bayo apha kum nothando lwayo lune-effect yoba ndikwazi uba ndiphinde ndiqhubekeke, ndikwazi uba nokholo, yabo. Ndikwazi uba ngumntu ebantwini. Yeah. And how is the acting industry in Cape Town? Whether it's theatre, whether it's filming, xa ucinga ngayo, what comes to your mind? Filming andikabikho big kuyo. Yeah. Oh, and not that in big a theatre, but I'm a bit familiar in theatre than in film. So in acting industry yaseKapa ku theatre, it's amazing. It's amazing ngohlobo lokuba we have so much talent, brilliance, greatness, yonke lawo ikhona pick up, yabo. But eyona nto ibunqaba okanye ibanqabelayo abanye abantu including mna zi-fundings, yabo. Zi-productions ezibhekwe yi-funding, yabo. Because i-productions zona zikhona, uyabona. Sikhona i-productions, qha ke ngoku ingxaki azina-funding behind zona. So ke ngoku iyenze loo nto ibe ngathi i-value yayo isezantsi, yabo. Okanye iyenze ingathi ayibonakali simply because abantu bayahamba baye kule nto bangabuyi nanto. Very interesting. Uthetha ngento ye-funding. Why should government ayifunde ilantuza, i-arts? Why should the government fund the arts? Yeah, government should fund art for the same reason efunda farming. Yabo. For the same reason efunda iskela. Omnye umuntu uzawuthi xa ndifunda i-farming, ne? So kukutya ukya. So Yeah. abantu bayatya, understand? And now when uthi should fund it the same way, why? Okay. There's a kukho series endiyithanda kakhulu ekuthiwa ngu-Game of Thrones. Game of Thrones. Yeah, Game of So Thrones. many people have spoken about that film. I think funeka ndikhe ndiyibukele. Series. It's series, yeah. Okay. It's amazing. So there's a line phana athi kuthiwa kuyo the Night King ifuna into yokuba bonke abantu abaphana eWesteros bafe, basically babe ngumkhosi wayo. So aba bantu xa befile iyabavusa yona Night King. Xa ibavusa bengenasenate, like bengenangqondo, yabo. So njengoba ifuna le nto ke ngokukho intwana pha ekuthiwa yi-Raven, Three-Eyed Raven. So i-Three-Eyed Raven umsebenzi wayo into kokuba iyazi yonke i-history yase-Westeros, yabo. Basically i-living library yase-Westeros, yabo. Now without yona lantwana abantu abana-history. Xa abantu bengena-history abangobantu, bafana nje nezilwanyana, yabo. Xa bengenalwazi lengcambu. Now eyona library philayo yokugcina zonke izinto eziyilantuka eziyi-history yethu, for uba sizazi uba singabantu, for uba sikwazi ufunda kwi-past, yi-art, yabo. Library yi-art because yona ibalisa ngendlela interesting. Xana ke ngoku apha kwi-artist athi acting, Yeah. ibalisa ngendlela interesting ngoba iyenza into kokuba ungayifundi incwadi but uyimamele, okanye ungayifundi incwadi but uyibukele, yabo. So le nto ke ngoku nomntu owonqenayo ufunda uyakwazi into yokuba ayibone history, eyibukele, uyabona. Uyakwazi uba abone akwazi uba afunde indlela yobehavior nezinto njalo njalo. So
even if usingatya sihluthe eziswini kodwa basihluthanga ebuchotsheni ilizwe liyachabalala. I think what you said, it makes sense, and it's something that is very important because I know abantu abaninzi that maybe students bayonqena ufunda, but watching incwadi iphefonywa at least iyangena, you know, watching the stories, whether it's through movies, whether it's through, you need artists for everything. So I think it's important le point uyibekileyo. Come, speaking about incwadi, you performed on Ubuzani Kuba. What role are you playing there? I was playing Umsigelwa. Kubani? Umsigelwa. It's not a major role. Yeah. I was playing Umsigelwa and ndanidlala no Umsigelwa and two ezinye roles nje eziyi-two ezincinci. Enye kuthiwa ngumlibo, enye inkwenkwana nje engenagama. This was 2023 and 2024. Yeah. Okay. 2023, How did you get the role? I went there to audition, knowing that in the auditionela umuntu omdala, because ndakhetha imonologue yoba ndidlala umuntu omdala pha, and then ke ngoku umuntu ke oyidirect onjongileyo wanibona uba ndifanele eyiphi role. So that's how I got the role. Eyona inkulu kwezi roles zam ndandizenza yile kuthiwa ngumsikelwa ke. So ndaye ndaqashelwa yona. And then being in for Umsikelwa, I also volunteered for the other roles. Yeah. You know, for some time, xa kuthethwa nge-auditions, I know every time kusenziwa i-auditions is more especially Ubuzani Kuba or whatever book, you get that there's over 400 people abayo-audition. You know, and then uthi xa ucika, yo, abantu abayi-400 now basithi mhlawumbi ndizawuaudishina ndinguwe 399 izawubukelwa nalona. It's something ebesithetha ngayo nobawo part of these days, and then we're asking athi, so mhlawumbi an agent will come ithi ifuna mhlawumbi i-self tapes, izawusendelwa i-self tapes eziyi-40 something. Do you think izazibukela zonke? So there's that thing. Why did you continue kwezo auditions ngeli xesha kugcweleyo? Yo bra, you have to. Ifana nomuntu umzekelo on a trade. Say bricklayer. Yeah. Yabo uyi-bricklayer. Buyaqaphela indlela lawo madoda aphangela ngayo, ayavuka ekuseni ayepha ngasendleleni. Yabo xa kudlula ibhaki yomlungu phakamisa uwandla mlungu babaleke baye pha bonke. Yabo uzatsho la mlungu athi ndifuna i-bricklayer. Yabo kuthi kanti wena uyipainta. Yabo, and then ikhona imini uzofika ngayo kufuna uyipainta pha. So I think that's the concept ye-audition uba uyela pha uba xana uyilento ifunekayo uthathwe. Yabo, xa uyilento ifunekayo uthathwe, and you are there to bring your best. Uba zikhona ezinye izinto ezilento uyiyo angabi na excuse yoba ngakuthathi. Yabo. You are also a writer, ne? Yeah. How many do you write books? Do you write stories? What do you do? I write plays. Theater plays. Plays, yeah. I've only written one play successfully. I've only written one play successfully. And what is the name of it? It's Ilifa. Ilifa. Yeah. Which is inheritance. Inheritance, yeah. Okay. What is it? Ilifa ingandoni? It's about it's about trauma, child trauma. Yeah, it's about child trauma. It's about this guy who's been traumatized from childhood, and then he grows to fall in love, and then he brings all the luggage into the relationship without opening a space for it to be resolved. And then eventually iyavela and it affects the relationship because he eventually becomes the luggage that he got from the past. He becomes the person who caused all the pain. So it's about that, and then inherite la nkohlakalo nayo yonke lando ebe experience ngobe ngumntana. Yeah, but because of love nomuntu amthandayo amnyamezelayo, he managed to azama indlela yotshintsha. Why such a story? What influenced the story?
Yey bekungela xesha bekusaqhuma lento gender based violence eSouth Africa. Isekhona nangoku but Yeah. noko ingathi ibuthotha okanye mhlawumbi indaba azisixelela, I don't know. I mixed with experience from a distance, not kum, yabo. So there was a family member pa okanye Yeah. home eyayinjalo, Okay. notato abusive kakhulu. Kangangento yokuba sasiyazi uba xa ifikile abantwana bazawukhala. Yeah. Nendlela ababetha ngayo abantwana saside sibaliselana uba zange sayibona. So ndayixuba ke ngoku naloo nto uba isekwazi uba ibe khona nakwezimini, yabo. So ndabhala eso story ngenjongo yento yokokuba ndivuselela ithemba lokokuba uthando into esekhona. Into esekhona. I was moved by amazwi Bongile Mantsai. We were 2000, I think it was 2019. And we were doing a Zabalaza festival. Yeah. And there were so many sad stories pa. Yeah. Like, and then umchita watu complain about like kutheni sizibhela kanje, azikho istories zasekasi zothando, yabo. And then I thought uba ipain ikhona kasi, Yeah. it has to be told, Yeah. but nothando likhona kasi, And that has to be told as well. it has to be told as Yeah. well, yabo. Now how do we mix the two? Yabo. And usually you'd find uba ipain le ikhoyo kasi involved apho kukho khona uthando, yabona, apho kukhalwa khona kusendaweni nabantu abathandanayo. So I had to put it into a bowl one and serve it to the people kanjalo. It's actually a very interesting topic that you are bringing, uthi apho kukhalwa khona kukuthando, and I think of uthando as something that has to eyenza kube kulonwabo kube Yeah. kumnandi. But now you're saying that why is that? Because I even heard, I was watching something by Painwell and then said this, I said uthando is a mental illness, love is a mental illness. I think that's how he phrased it. Yeah, And yeah. now you are saying that. What's your ideas about when it comes to uthando, just to sphume kancinci? When it comes to uthando, like I view uthando as a into a1, like, I don't want to use the wrong term, but say like lenza umzekelo like njenge is a being, like zithi siyal personify or something. Yeah, I believe like uthando into eyi-one, and then oluthando luyi-one ulisherishele into ezininzi okanye ulenze active ezindaweni ezininzi, yabo. For the same reason uba phaa eBhayibhileni kusithiwa awukwazi uthanda ubutyebi uphinde uthande noThixo, Okay. because uthando luyi-one, yabo. Now oluthando luyi-one ke ngoku thina sisuke sifune ulenza into okokuba libe involved kuzo zonke iindawo, yabo. Umzekelo, awukwazi into okokuba andikwazi into yokuba ndithi ndithanda umkam, ndithanda umfazi wam, ndiphinde at the same time ndithande nesirhoxo, yabo. Because ezinto ziyakhweletelana, because zombini ezinto zifuna ixesha lam, yabo. So I view uthando kweli cala le-relationship, mhlawumbi le-romance, ndilibona uthando luyinto mna unpredictable, yabo. Ndibona liyinto unpredictable, liyinto apho kungenziwa izinto ubungazi-expectanga into yokuba zifanele uba ziyenzeka, yabo. So kuthi ngenxa yalo ke ngoku ngelinye ixesha ezinye izinto zikwazi uba ziqhubeke zilwiwe zibekwe ecaleni, yabo. Bawam. Usibambile. Undibona nje nje sacinga esi story because ndandisimamele, ndandisibukele futhi. And isistory esikhulu kakhulu, ilifa. Injongo zakho ngalo, because isistory esifaka uthando. But at the same time, olu thando olu siyayibona incindi yobusi, siphinde siyibone nencindi yekhala kwakwesi story. Yeah. Uyabona? Then ke ngoku kwakwesi story siphinde sibone imiphumela edalwa lolu thando okanye edalwa ngenxa yothando. So
audience, yeah. um mna into endisoloko ndiyizama like endibhiliva kuyo uba even kwi-future works zam endizawuzenza is to ushumayela ububhetele like kwi-community. I don't want to say change, but ububhetele uba umzekelo as uba uhleli kwi-auditorium as a single person, you are a representation of a community. Yeah. Now ikhona into kwi-community enoza imoshakala ecommunitini ngenxa yakho, ipeleke kakubi icommunity ngenxa yakho. There could be an illness yokokuba umzekelo kubekho abantwana abadlwengulwayo simply because nguwisidlwengu kwi-community. Yabo. Now as an audience kwi-auditorium ndifuna uba ithi xa ifika kuwe ik-affecte ngehlobo lento kokuba ibe realistic to a point uba into ubukade uyibona ngolunye uhlobo ekuhlaleni uthi xa ufika phaa ekuhlaleni uyenze different. Yabo. Ungayenzi ngelaa hlobo ulibonayo uba lwe-harmful. Yabo. So that's the main thing. Ndiyakuva funa sibuye mva nje kancinci kakhulu. Wangena kubuzane kubawo phaya usebenze nabani direct? Thoko Ntshinga. Umamthoko Ntshinga yi-legend. Legend. Kudala wasebenza. Bekunjani usebenza naye kwaye izintoni onothi uyazibeka ngoku phambi kwetafile ozikhileyo ngosebenza naye because ndingomnye wabantu abathanda uncanca kakhulu kwi-legend because nento ethi sebesuke ihamba le ndlela ndisayihamba okanye ndifuna uyihamba. Yo, Mamthoko, she's amazing. She's amazing. First of all, even though ingeyonto embi ukuba i-position yakho mayaziwe uhlonitshwe. Yabo. I don't think you have to enforce it. Yabo. Bring the energy ezakwenza into yokuba abantu bafile be-comfortable. Even though ke kuzawufuneka into yokuba endaweni ethile isandla usiqinise for uba bakhumbule because abantu bayalibala. So Mamthoko Ntshinga ngumntu onothando lobuzali okokuqala. Nothando lobuzali xa uhleli naye like xa usebenza naye uyava uba usebenza nomuntu ongumama omdala ongumzali. And indlela like afika akuphathe ngayo estage xa udila ne-research yakho as ku-character and everything ne-understanding ye-subtext yayo nayo yonke into, indlela afika akutreathe ngayo kunika la platform yokokuba as an actor yibone le nto. Akathathi ivision yakhe ayinyanzele kuwe. Yabo. Uyakunika iplatform yoba yibone le nto. And then even if uyakubhlokha, even if ukunika i-blocking yoba okay suka apha xa uthetha le nto ube uphaa. Yabo. And then wena uweqe mhlawumbi ngomtsi othile, uyakunika iplatform yoba okay cacisa uba why do you feel uba dlula kulaa ndawo ebethe ima kuyo. Uyabo. So loo nto ngumntu okwaziyo into yokuba because i-artist ngabantu abasensitive kakhulu. Yabo. Ngabantu abasensitive and njengoba besensitive aba bantu bayafuna into yokuba ngelinye ixesha ukubanike laa ndawo yoba ubayeke babe ngabantwana. Yabo, babe zii-free spirits. So umama uyakwazi ukunika loo nto. And then xa unikwa loo nto i-artist it's whereby ukwazi into yokuba ukhuphe your best. Yeah. Yabo. So ukuba kubuzane kubawo kuwe ingaba kudlale ndimani kwaye ndifuna uyidibanise kwemibini lemibuzo. Ukuba kubuzane kubawo because ubuzane kubawo siyazi uba it's a Xhosa popular book. Yeah. Efundwa ngama-grade 12 e-drama. So ingaba kudlale ndimani kuwe. Number 2, amabali esiXhosa kweli xesha siphila kulo wabona ekweliphi udidi okanye kweliphi isibakala ehoyiwe. Uba ahoyiwe ahoywe enough, uba wahoywanga ucinga into yoba yintoni le nto angahoywanga because aneelwimi asigcinela neelwimi asibonisa ngokuthini. So luthini uluvo lwakho kumabali esiXhosa plus nalo mbuzo wokuqala idlale ndimani ukuba kwincwadi kwibali ebhalwe ngu-W.K. Thamsanqa? Ivuselela izinto ezininzi like ikwazile into yokuba indifundise njengamntu ke nam ndingumntu osithandayo isiXhosa. Ikwazile uba indifundise uba ezinye izinto apha esiXhoseni zitheklishwa kanjani. Umzekelo as umntu ke isiXhosa ongasenzi physically but
osebenza ngokuthi naxa isenza but asebenze ne-vocabulary yaso sithetha kuba kufuneka ndi-acte ngaso isiXhosa ndisithethe. Now ubuzane kuba ukwazile uba andilole kwindlela ezithile zohandlisha isiXhosa ngokolwimi ngokosithetha izinto ebezindiphosile esikolweni. Ukwazile uba ndilole kwelo cala but as a performer ukwazile undifundisa into kokuba how do I handle i-stage ezikhulu, i-lights ezinkulu, how do I handle i-audience efundekelayo because sibukelwe abantwana besikolo. Yabo abantwana besikolo bayakwazi into yokuba bahleke, kufuneke ngokwena ulinde loo nto. Yabo, so undifundise izikills ezininzi zonto yokuba ii-challenges ezinjalo ndizitheklisha kanjani. isiXhosa, back to laa nto bendike ndayithetha ndathi i-art iyipart okanye ilibrary yobomi bethu. Ndandike ndayincokola le nto andisakhumbuli into ndiyithetha nabantu ndisithi isiXhosa ukuba itheatre ibingekho isiXhosa ii-actors ezininzi zesiXhosa ezingamaXhosa ngezingasazi isiXhosa because isiXhosa ngoku sashiyeke etheatre. E-TV asisiboni. Yabo, asasiboni e-TV isiXhosa even though iyinto leyo ekufuneke nathi bantu bakhulayo bakhulela kulaa level sikwazi uba sisibuyise isiXhosa e-TV. So i-theatre yiyo esasigcinileyo isiXhosa. E-TV ke ngoku izinga lesiXhosa phaa ndilibona mna liphuwa. Ndilibona liphuwa, zinqabile izinto zesiXhosa. Uthi umXhosa uba uyaqashwa phaa e-TV afike anikwe irole yoba ngumntu ongabhadlanga like akafana afumane like major role ubona uba i-impactful izoba ngumntu othandwayo thini. One of the reason yoba izinto ke zenziwa kulawo macala agcwele abantu akwethu abazezinye ilwimi. But why can't we bring the industry to Cape Town? Why can't we do these things up at Cape Town? Why can't we create our own productions? Why can't we create them in Eastern Cape? Liphupha elo. Liphupha elo lokuba kufuneka kube njalo ekugqibeleni. Ngoba oko into esihlala sithetha leyo. So singafiki kuloo ncoko xa umhlawumbi sizi-artists sikwi-audition siphume kulaa audition singafumenanga nto kuthathwe abelungu bodwa. Yabo, because we usually go to musical go to musical auditions xa sifika kuthiwe everyone but xa sifika pha kuthathwa abelungu. Yabo, anditsho ke into kokuba kucalucalulo but into yenzekayo mna I believe into kokuba i-direct ibona le nto ibonayo ithathe loo nto. Mna likhona ucalucalulo. If we are saying that kuthiwa everyone and then you realize apho uba kuthathwa ubala oluthile then it has to do okanye mhlawumbi because kungathiwanga everyone xa beyazi uba yabo zii-issues esisenazo ezo ezikhoyo. So sike sinyathele kwiincoko ezinjalo zokuba now put us, we have to do our own thing. Yabona. Ke ngoku ingxaki le bendike ndayitsho into kokuba i-funding. Yabo, ingxaki yethu i-funding. It's not that we do not apply for funding, we try apply for funding but ke asikabi nathamsanqa le nto yokuba siyifumane. Thina singabanye. You have a question? Wasebenza fundini nakwenye incwadi My Children My Africa. Oh yeah. Bekunjani usebenza My Children My Africa? Usebenza nabani, director, ibinjani nje into yakho yapha usebenza kwincwadi ezawuthetha ngesingesi nomuntu omhlophe. Isithini imo yapha? Imo yapha zezinto zethu zokhangela. Le nto yethu yokhangela yobhuqabhuqa. It was a good experience because ndingathi iludaka kule ndlu funeka yakhekile indima. Ngoku ndandiphana I would not say it's a professional stage even though I had to handle it like a professional. Yabo, sasi act apha we were doing things for set work. We were doing set work for abantwana besikolo. My Children My Africa. Usually ke isilungu kuma siyo challenge. Kangakumbi ke endizasilanduka endizasi memorize asiyongxaki.
yabo, because andistrugglishe kakhulu ekusithetheni. Ngoku i-experience yampa yandibonisa nami elinye icala lam lokuba like because bendisoloke ndayigqibela esikolweni mos into yokuba ndiperforme into ngesilungu. So xa ndifika phaa ndafika ndaphefonyiswa ngesilungu phaa My Children Ma-Afrika Shakespeare yonke la way. So you've done ubuzani kubawo, Yeah. My Children My Africa, Yeah. Shakespeare, Hamlet. Hamlet, yeah. Yeah, ikhona enye oye wayenza kwi-Setworks? Ku-Setworks no sisixhosa kuthiwa ngubana lencwadi inzala yamarhamba. Inzala yamarhamba. So basically kulaa company ndandikuyo phaa into eyenziwayo phaa uyahamba siye kwezi zikolo and Okay. perform ezikolweni for free Okay. because laa company ibhekishwa i-funding. Okay. Yabo, so asiperformi ngamali. Okay. So Yabo. yeah. So we did as high schools as Setworks. You said something endisayikhumbulana ngoku which is really interesting uthi you think of yourself as a person of auditorium and you are there, you are a representation of a community. Yeah. Ne? I want you to be a representation of a community nangoku, more especially let's say artists that are in the similar situation or maybe mhlambe that are in Cape Town, and be a representative for them and speak to the Minister of Arts. What would you say to the Minister of Arts now? Umchongile Titapa. Yo, Minister. Katin Mackenzie. Yeah, so like to the minister. Minister, look at us, man. Look at us. Open more agencies ezizokwazi bazincedisane nathi. Open more doors for us to knock. Or if we don't know, make a way that we do know. Get these things advertised. Yeah. So that sikwazi ba noko man sikwazi uqokelela abantu because there are a lot of theatre groups elokishini ekunokwazeka into yokuba abantwana xa bevela esikolweni babe nendawo yochitha isithukuthezi. I-theatre group is sort of a recreational center. Bakwazi abantwana bangakwazi babe betshaya xa besuka esigela babe besithini. So the main thing that esiyilekishayo i-funding. Open more doors for us. Yeah. Give us the information, give us game where to go. Yeah. We go there, we knock, back us ngendlela yonke so that we can keep this thing going. Yeah. Any question, Bob? Wangena kwingxoxo mfondini. Yeah. Ingxoxo liqabaqaba libale njani, director ngubani, libhalwe ngubani, wafunda ntoni kulo, ungena njani. Sininzi izinto ndizibuza ngexesha elinye. Yeah. Yo ingxoxo it's an amazing story, it's an amazing play, it's an amazing production. Ingxoxo ibhalwe ngubhuti Anele Kose, adaptwa ngubhutilanda Sindaphi no Anele Kose to have it yoba bese stage directwa ngubhutilanda Sindaphi. It's amazing. Incwadi. I've always wanted ke usebenza nobhutilanda Sindaphi. I've also always wanted to uspana no Anele Kose because ubhutilanda Sindaphi is an amazing director. He's an amazing director. So it was a great experience. Ndafunda pa feelings zabantu. Ndafunda feelings zabantu because the story nindlela endibona ngayo, it's about how people feel. How people want to be regarded as because as a story singe nkolo ezimbini, the African religion and Christianity, and then kulento yoba kukho Christianity ne African religion kufuneka ke ngokutshatiwe. Now kukho abathile apha abazi umtshato ngendlela ye African religion, kukho abathile abawazi ngendlela ye Christianity. Now kufika ibe iclash ke ngokulento. So basically stage the only thing ekliwa ngayo stage ibhotile yebrand. Yabo, because the Christian does not want into kokuba kube kubhotile yebrand ezumvula mlomo. Yabo, because uthi
akanoba yiphathi yento eyotywala Yeah. yabo. So ndafunda into yokuba like abantu bayakufuna urespectwa kwindawo abakhulelwa kuyo yabo. That's what I learned, and we all should always make way for izinto ezithile for uba purpose yoba makuhambe ezinye izinto yabo. So it was amazing. It was an amazing experience. No, it actually makes sense. What are you doing now? Are you shooting something? You rehearsing? What is happening? For now ndisahleli for now. There's nothing endiyenzayo kabikho nto ivelileyo. Only have plans on working or film script because I think that's also icala efuneke ndilikhulisile. Yabo. And mna ke I believe ukuba ezinye izinto kuzawufuneka ndizenze ngokwam. Because umzekelo ndaye ndahlala ixesha elininzi after ndigqibe isikela ndahlala ixesha elininzi ndingenzi into simply because akukho bantu bandaziyo foreign cast. Yeah. Until ndaqonda uba okay uyabona ngento eza kwenzeka ndizawubhala eyam iproduction ndi-acte phaa kuyo yabo, and ndabhala iproduction ndayigqiba nda-acta kuyo ndatsho ndaziwa ngabantu yabo, ndatsho ndakwazi into yokuba ndireferishe bandicela abantu ndize yabo. So nakwicala le-filming as uba ndifuna ukungena kwi-filming kudala ndisiya ku-auditions. So I believe into yokuba part of ukuphumelela kwale nto kufuneka into yokuba ndibhale iscript ndingqonkqoze ezindaweni. At least with something oyiphethe. Yeah, ndiphethe something. Yeah. Kukwento besenzeka kudala bekuye kuphume izicounters ziyoscouta etheatre. Yeah. Abantu bafake eTV. Khulu becala sibabonela abantu besenziwa kujonga isakhono, kujonga intoni. Yatshintsha loo nto. Kwakho ii-agents ezininzi. In order ukungena eTV-ni funeka ukhuphe i-registration fee okanye auditionele agents. The agent ikuthathe iyokusuggesta kwi-client okanye ingakusuggest because yona ikubona ungenalungelo lokungena phaa. Ikucingele. Yeah. So uyibona njani yonke loo nto? Do you think yayirayithi la way yayisenzeka okanye fanele uba zidityaniswe kungaxhonyekekwa kwii-agents zodwa kuphume izicounters ziyobukela abantu ebuqongeni zithathe abantu, okanye ubona uba irayithi le iqhuba ngoku okanye makubuyele kundalashe? Uyibona njani? Iyazikhulisa i-performance loo nto iyodwa nje le yenzeka ngoku okanye yayizikhulisa kuqala? Hey, i-system kunzima uyitshintsha. So I think uba kumzekelo zingadityaniswa, uba zingadityaniswa ingasebenza loo nto. Qha ke singabantu sinengxaki yento okokuba uba bekade kukho into ibisebenza and then sisebenzise enye, leyo ibikade isebenza siyayilibala singabi sabuyela kuyo. Kanti umzekelo uba zingaxutywa izinto zidityaniswe zombini, umzekelo ngoku kukho itheatre kukho ne-TV at the same time. Siyayazi uba kudala kwade kukho itheatre yodwa ingekho i-TV abantu kunyanzeleka bahambe baye etheatre bayobukela phaa. Ngoku wabakho i-TV ngoba abantu bayakwazi uba bahlale endlini bazibukelele imuvi uyabo. But iyakwazi into yokuba iqhubeke loo nto simply because iitheatre zange zidilizwe yabo, zange ziyekho. So the minute kungatikwazi into yokuba kuscouthwa kudityaniswe nee-agencies zisebenze zombini, ndicinga uba into engasebenza kakhulu leyo because i-system ye-agents ngoku asinoba sakwazi uyitshintsha yabo. We just have to find a way yoba nathi sisebenze kulaa system. Yeah. Thank you so much. Ukuwavalelisa Sivala, xa ujonge ama-artist aseCape Town aboma especially kule field kuyo kwi-acting masitsho, yeyiphi indawo ucinga uba balekisha kuyo wena eCape Town ingawuba ngenzeka into ethile ucinga uba noko izinto zingabhetele kakhulu? I would say mna indawo esilekisha kuyo eKapa as individually as artists art form akho ndawo silekisha kuyo, akho ndawo zilekisha kuyo artists. But for inkqubela yento okokuba because i-art ifuneka idibane nebusiness yabo, because we have to be a brand sikwazi utya ngayo. Indawo esilekisha kuyo yilaa ndawo yoba masitye yabo. And I think eyona nto ingasinceda into okokuba sikwazi into yokuba sibe nabantu esisebenza nabo abangezo-artists bona, aba-in it for the business yabo. The same reason agent ebakho for yona yabo. And I think uba kungakwazi into yokuba sibe nabantu abanintsi abakwaziyo into yokuba bajonge the business side of it,
bengenabutsotsi benenhliziyo ezihlambulukileyo, I think noko ingakwazi into yokuba yenzeke. Because ngoku umzekelo mna ndi-artist ndifuna ukwenza i-production, ndine-idea ndiyibhalile ndiyigqibile, ngoku ndine-idea uba ndifuna idirekthwe ngubani, ndifuna i-wardrobe yenziwe ngubani, njalo njalo. So ke ngoku kufuneka ndiyofuna i-funding, andikwazi ukwenza i-proposal. Yabo, andikwazi ukwenza i-proposal. Kanti ukhona umuntu yena ozabe ekwazi u-excela kwizinto ze-business side, wenza i-proposal, akwazi usinkqonkqozela eminyangweni ethile, sikwazi unikwa imali, si-acte, siperforme. Thank you. Closing remarks about mazokugqibela nowaphosa xa sizawuvala. Mazokugqibela nowaphosa into yokuba banokholo, banokholo iyanceda into yokuba bekho into okholelwa kuyo. Nokuyibiza njani ke, yeah, because zininzi izinto ezibizwayo, bizwa ngeli gama lithi Thixo. So loo nto ukholelwa kuyo, I think mna yigcine. Ngaphezu koko le nto uyithandayo, as long as le nto uyithandayo ingenzi bungozi komnye umntu, isakho omnye umntu, keep it, push it, uhambe nami ndizapusha, andikaphumeleli, andikenzi into, andikabi nanto, ndizapusha, sawuhamba sonke siphusheni. Yeah. Thank you so much, bro. Thank you for joining us. Thank you for being with us. We hope you nothing but the best as the Hang With Us crew. We hope you succeed in everything that you are doing. We hope to see you on television soon. We hope to see you on the biggest theaters soon. Siyathemba into yobana ngaba konke kuzawuhamba kakuhle, and we believe into yobana ngaba kuzohamba kakuhle. Thank you. Thank you so much. Silibele nje something. I don't know if we still have time. How many time? Oh, 1 minute. One. No, I think it's late. Yeah. But yeah, thank you so much. As we close, that was the Hang With Us team.